Haimena je tingchu ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne nemai, hebaikeu zi 20 tingkum 2024 ntak mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur gene Indiaram ge boxing ntachi ga kesangbe pui Mary Kom ze anui haimena chi la lau lei. Mary Kom zi Kom kacheube ze pe gu title mak ze kagene pe gu tribe hezat zi lei. Kom hezatme ze Manipur gene kie lei, Churachandpur benai Senapati District gene. Tingkum 1981 gu census ge Kom hezatme ze 8618 population lei ze kacheu de lei. Zai penui kuâ kuabe ze Kukime kechîngme Tibeto Burmanme kuâ ne sa lei. Zaine Kom hezatme ze Manipur ge ndai gene wang gai lau. Kom hezatme ze 100 BC zaine 100 AD ting ge Burma ge wang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Burma gene 200 AD kum ge ze Arakan Hills, Bay of Bengal ge wang gai kakdai de lei. Zai chipau chang gene Tripura zaine Tripura gene Manipur ge wang gai lei ze kacheu de lei. Zai Kom hezatme du ze Kom Kuki acheu ze ku de lei. Kagene mihangsame ne sa dai ze â Kom hezatme je Nagame hangge lu tei gai lei ze acheu, kagene mihangsame ne sa dai ze â Kom hezatme je Kukime hangge lu tei gai lei ze kacheu de lei. Aipau nchui ge chika desime bam ma comment section ge haimena chi le ra hangge du comment tew gai dau dui lei. Zaine Manipur ge Kukime gu hênamkia sipaime ne nzenai kam mai tingchua sun nchat mengeu pi hige bomb tau gut zaine gimi hekap ka desang de lei ze kacheu de lei. Eastern India, Bodoubekra Police Station, Zakurador under Bodoubekra Subdivision, Jiribam District ge, zai chige gimi hekap ka desang de lei kagene ziemmena chaibe zaine kahezambe ngka ngga lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram gu Bollywood actor Salman Khan je Lawrence Bishnoi gangme bau ne kecharangkâng crore 5 pei ra hangge kie ze demand tew de lei. Penui ne kecharangkâng crore 5 kie ze demand tewbe ze pei bei na pechu mâ du tew ra mak kagene pei mak lei dizai na penui ne Baba Siddique je tewgaibe sona sia ze pe peireige tewgai gu lei ze kakedungbe sam wangbe ziegene naka Indiaram gu Bollywood actor Salman Khan je kereime security sipai kai ntip kesang ze la lei ze kacheu lei. Zai Lebanon kedei ge Hezbollah sipaime benai Israelme kage hereitewbe ziegene civilians anui gum kau ramme mina ge kieme lunghereu gesang ze tingchu hegi du chita di ze tewgai ra hang zai sak gai ra hang zaine zei gai rabe bam hangge du ngga ze lunghereu sang ze bambe chi lu ze Indiame ne Lebanon kedei kahereube bam ge ziemmena keringbe nripat le rabe merobe ze kecham chambe don kekie lang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Israelme ne Hamas sipai meruage du besuitew ze dilangbe peu chief leader Yahya Sinwar je deichat ndibe hezie kena chang dege Lebanon kedei ge Hezbollah hênamkia sipaime ramme ne Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu je deichat nde ra hangge nchat ze nzenai kam mai ge limrube drone ramme ne kanggi de lei ze kacheu de lei. Zai chige limrube drone ramme ze gi ai de lei kagene ziemmename kahezambe zai chaibe ngga lei ze sa lei. Zaine North East State Nagaland Dimapur gene anui Naga Zeliangrong mpui heleu tewchi ga kesangbe pui, bezi tatbe pui zaine heleu du i kakesangbe pui bezi Tinailiu Gonmei Titi pakringbe sau gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge Phomching Area Union Dimapur, PAUD gu General Secretary peu bezi Tango Konyak ze 43 Assam Rifles sipaime ne pe mâu ga ze kesang peling makbe gene pe mâu hangge chau gai lu ze nîm tat tibe ziegene Phomching Area Union Dimapur, PAUD me ne penui lungsiabe sam sa gai de lei. Zaine unionme ne sa ze chige 43 Assam Rifles sipaime ne Tango Konyak ze Yong Ong kiangna NSCN-K hangge chau gai lu ze nîm tat tibe za ngkui lei ze kacheu de lei. Zaine pe baume ne sa ze Tango Konyak kacheube peu ze anui gum civilian kau lei ze kacheu de lei, zai PAUD ge bam kantibe kau active official kau kagene Naga political group ge du herua mak zaine takesiabe tewbe ta ge du kezau mak lei ze kacheu de lei. Zaine Tango Konyak ze chising lu mak zaine ngau kanggiabe ga ze naka Central Jail kebang ge bang la lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge stock market investment scam ziemmename ramme je online gene kecharangkâng chu duitewbe lam gene Central Bureau of Investigation, CBIme ne tettibe rimai ge FIR seruk kai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zaine kat ge chi ra hangge RGA online earning application ze du aigum kau de lei. RGA online earning application lam ge ze mina gekieme ne chineibe ziegene rang gai ra de lei a gu experience chai sui ze. RGA online earning application ze du ziemmename je chu dui kau rabe zaine company ze mai kat mak a mai kat â kam ze namto ndai rabe company lei, peting peta ze nang chigene kecharangkâng ngau ze bam rabe mak lei. Zaine penui ne claim tewbe ze aipau company ze tingkum 2029 riâ kechangbe tat chang gu lei ze kacheu de lei. Kagene mi ne du aipau company ze chau ne lat mei kacheube pampaume je ngau ze hedau lume ngga lei. Zaine aipau company ze tingkum 2029 riâ tat chang gu lei kacheube ze saki tewchi lak lei, ziemmename ramme je chu dui tew ra hangge latpat kaibe ziegene chipau luigum ze mi ne du aipau company ge ze mi gu kecharangkâng invest tew gai makme ne yi lei ze kacheube ze du nting ra hangge rang gai de lei. Zaine Kerala Wayanad Parliament Constituency hangge Lok Sabha bypoll election bam kakdaibe ge Congress lam gene leader Priyanka Gandhi je chige nta ra hangge kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai BJPme lam gene du nzenai kam mai ge Navya Haridas je chige Priyanka Gandhi je nta helit ra hangge kelang gai de lei ze sa lei. Zaine Jharkhand ge henaikum state gu assembly election bambe ge assembly seat pelane 81 bambe ge India Bloc, Jharkhand Mukti Morcha, JMM menai Congressme ne seat 70 nzi ze nta gu lei ze kacheu de lei. Zai pansak seat 11 bam ze Rashtriya Janata Dal, RJD menai nzi gu lei ze Jharkhand gu Chief Minister Hemant Soren ne Jharkhand Congress in-charge Ghulam Ahmed Mir zaine senior state minister Rameshwar Oraon bambe gene rangba gai de lei. Zaine Jharkhand ge henaikum state gu assembly election bam rabe ze phase kena bam gu lei, railangbe phase ze kerukeu zie 13 mai ge bam gu, pakenabe phase ze kerukeu zie 20 mai ge bam gu, zai vote sei ze results lia dai rabe ze kerukeu zie 23 mai ge lia dai gu lei. Zaine North East State Assam, Dima Hasao District ge anui Zeme peloram Nianglo Longria ge mi ntachibe teilia rabe Inter Nianglo Village Tournament bam ra hangge Laisong Youth Association ne lat kai ze bambe ze luai de lei ze kacheu de lei. Zaine chige Inter Nianglo Village Tournament bam ra hangge lat kaibe ge ze kantabe ze na mi ba ne kepei ze kantabe volleyball benai mipî ne nsui ze kantabe football lat kai de lei ze kacheu de lei. Mipî ne nsui ze kantabe football gu hetu hi first prize ge kecharangkâng 2000, second prize ge 10000, champion ze Kepeilo Youth Club, runner up ze Hezaichak Youth Club, man of the tournament ze Kesutew Kambe Riame. Volleyball mi ba ne kepei ze kantabe gu hetu hi first prize ge 10000, pakenabe second prize ge 5000, zai chige champion Rising Sun Club, runner up Kepeilo Youth Club, man of the volleyball tournament Ilungbe Riame Laisong ne ngau de lei ze kacheu de lei. Zai chige kantabe program bam ra hangge lat kaibe ge chief guest benai guest of honour ze Shikhar Kumar, General Manager APPL benai Haitolakbe Riame, Secretary Laisong Village Council, zaine Secretary Nianglo Matai Association ne chang gai de lei ze kacheu de lei. Kantabe program bam ra hangge lat kaibe ge railangbe mai gene chu ze nâlangbe keluai gaibe riak changbe ge mâ de kakleube ga ze i ze kantabe ze luai gai de lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.